Lama ke-ik lapen thengpi arong kapakrepdun pen monsam alamdon kachetok ning kangsamse kachepaklang. Give and take policy aphuthak khamkhesi Assam Chief Minister Sarma aphan pinpur alo kapajirpon. Sabita pen Anisha aphan apran ke-envek atum aphan itum arideng nanghodai vek nangji pusi Nilip so-arlo chingthur asong atum sodak pen kehang. I can see your face in the midnight sky. Feeling like I'm drowning in your love. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Kheroni pen Phelangpi adak pangthek thekthe atum thengpi rongni tovar along kapakrep lapen Phuloni along lama ke-ik pangjardunsi monsam alamdon kachetok ning kangsamse kachepaklangpon. Kedamtang Chiti niphai phli arni Delhi arongsopi along sorkar pen Karbi Anglong risim kangtang ke-ot song throk atum angbong monsam alamdon kachetok along ajahak ason mate kengsang aso atum aphan inghoi kep kethekpondet pu aphuthak penang an cheroktok Karbi arat atum social media along ning kipung lapen ning kangsamse alamthe chepaklangpon rintilo. Delhi arongsopi along monsam alamdon chetokdet pen aphi puthot methang alongri kachevang song throk hele kaman ke-ot asong asong japo atum aphan kedamtang Chiti niphai throk arni Karbi, Boro, Tiwa, Assamia pen danglok prekjam akhei atum vothung aji along kedeng padoponsi Dokmoka, Langhin, Center, Volongkom Aji lapen Diphu arongsopi an kedeng asai padoponlo. Lapuson apor ahut Phuloni along monsam alamdon kachetok ning kangsamdunde ajahak arat atum tovar anang barsi monsam alamdon kachetok asong japo atum nangkachirui ahut lama ke-ik pangjardunsi kachesong angthek chepaklangdun rinti. Risim kangtang ke-ot atum, song phli song pho atum, KNLF dolo, PDCK dolo, lapen UPLA dolo, KPLT dolo. Latum angbong Indian lapen Central lapen State Gov labangso alamdon kachetok along abang, la seat kep keche aso atum aphan si panonglo. Labangso keche atum aphan panong kosonsi labangso seat kep kipu ke. Labangso alamthe pu pensi netum labangso protest si vanglo. Thepi ke ilitum Sixth Schedule alongri, Sixth Schedule alongri pulo tangte ladak ke reservation alam avelo. Ilitum tribal atum Sixth Schedule long live! Reservation lo. Long live! Lasi PSA Accord down, down! Down, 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 down! PSA Accord down, down! Down, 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 down! Sixth Schedule bachal mema! Sixth Schedule. Lason athaksi halapu West Karbi Anglong angkang Kheroni pen Phelangpi adak along ta komane pangthek thekthe atum thengpi rongni tovar along kapakrepdun pen ajok penang an apor anke kacheleng tikuk nanglo. Bangso birta karjulong pen Kheroni Police atum lapen CRPF anparta Forest asaikhi atum adim aklong an pale damsi bangso thengpi arong tovar pen terek phitlo. Halapu tovar kacheleng arat atum kethan ateng ke monsam alamdon kachetok along ning kangsamse chepaklangponsi bangso asai keklem tahai pusi kahonthe padopon. খেৰণিৰ পৰা আহিছোঁ। মোৰ গাঁৱৰ খেৰণি। হয়। সাপ্তাহিক বজাৰ ৰংকাংটো। মই এই ভাগিনক মানে গুৱাহাটীত থ'বলৈ গৈ আছিলোঁ। হয়। আহি পেলাই দেখিলোঁ যে আমাৰ এই আৰু এই গছ কাটা দুটা গছ পৰি আছে, পূৰা ৰোড ব্লক হৈ আছে। হয়। মানে এতিয়া এনে আমি যিটো ভাবিছোঁ স্বাক্ষৰৰ যিটো কিবা তেওঁলোকৰ কোনোবা মানে কাৰ্বি যিটো শান্তি চুক্তি স্বাক্ষৰ হৈছিল। হয়। আইডিয়া কৰিছোঁ আৰু আমি। হয়। সেইটোৰ কাৰণে তেওঁলোকে মানে এইটো গছ কাট বগৰাই দিছে আৰু মানে ৰাস্তা। প্ৰতিবাদ প্ৰতিবাদ, সাব্যস্ত কৰিছে। সেইটোৰ কাৰণে আৰু। এই ৰাস্তাটোৰ নাম কি আপুনি? সঁচাই ভাবিবলগীয়া কথা। এনে নৰ্মেল চিটুৱেশ্যনত কোনে কি ভাবি পেলাই এইটো কৰিছে আমি গম পোৱা নাই। আমি ৰাতিও বৰ্ডাৰ ডিউটি গৈছিলোঁ। এই আমাৰ ষ্টাফখিনি আহোঁতে অলপ হেৰি পলম হয়, কিন্তু কিবা এটা চিটুৱেশ্যন কোনে কিছুমান দুষ্কৃতিকাৰী ক্ৰিয়েট কৰিব বিচাৰিছে, আমি এইটোৱে ভাবিব লাগিব। কাৰণ যিহেতুকে আমাৰ ইয়াত কোনো এটা চিটুৱেশ্যন হাই এক্সট্ৰিমলি লাইনত যোৱা নাই বা কোনো এটা বেয়া চিটুৱেশ্যন হোৱা নাই, এনেকুৱা নৰ্মেল পিচফুল টাইমত ফট কৰি কোনোবা Phuloni pen Dirchuna Rongpi lapen Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 6 arni lakha sirkep Amreng constituency arlo Jirikindeng along song lapen dhorom alam chipupe pin pen ahoi kacherekom ponji aphan pura give and take policy aphuthak kachedondunde chepaklangsi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan panongsi pinpur alo kapajirdam. West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi alam ke kepangsam ponji aphan pura kedamtang Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister angbong chingvai ponlo. Bangso kachingvai ahut give and take policy aphuthak kachedo kedokok pen ajok Karbi Anglong arlo kedo lapen ahoi kedo arat atum kachesong thurpaksi thepon longlo. Lasonsi kedamtang Chiti niphai 6 arni lethot ta Jirikindeng ahavar kedo arat atum bangso aphuthak kachesong asai dengpon. Bangso kachesong ahut kaningje pon ateng ke Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan pipe lapen Meghalaya alongle ta netum chiraire. Netum kenangji ke 1951 aningkan India survey atengsi donangpo pusi rat atum pen kehang taram padopon. Justice! We want justice! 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 We want justice! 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 All party, BJP, Congress, ASDC, APHLC, আমি গোট খাইছে। কাৰণটো আমি এই বৰ্ডাৰ ইছ্যুটো দিন দিন বাঢ়ি আছে। এইটো কাৰণে আজি আমি একটা মেমৰেণ্ডাম প্ৰিপেয়াৰ কৰিছোঁ honourable chief minister কাৰণে, সোনকালে এই problem, border problem ইছ্যুটো ছল্ভ কৰিব লাগে আৰু মেঘালয়া গভৰ্ণমেণ্ট আৰু পাব্লিক ডেইলি কাৰ্বি আংলং মাটিহত এনক্ৰ'চ কৰি আছে। সেই গতিকে আমি শান্তি হ'ব লাগে। এই শান্তি হ'ব কাৰণেতো এই বৰ্ডাৰ প্ৰব্লেমটো ছল্ভ কৰিব লাগে। Nelitum aphan aphrang ateng, aphrang amang ateng pensi ahoi alongle nangpi nangji. Lapen longle ahoi alam ke aphuthak prapjin pen nangpathir pira ahoi along raikom saikhi kedo adim aklong pathik pon nangpo pusi bangso ahut pinpur alo kapajirdam ahut rat atum pen ningje pon rengpi. শান্তিপ্ৰিয় লোক, আমি শান্তিভাৱে বসবাস কৰিব বিচাৰিছোঁ। সেইকাৰণে অসম চৰকাৰক আমি আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ যে শীঘ্ৰেই ব্যৱস্থা লৈ পেলাই অসম আৰু মেঘালয়ৰ যি সীমা সমস্যা স্থায়ী সমাধান হ'ব লাগে। আমাৰ মাটি কি ধৰণে সুৰক্ষিত হয় তাৰ বাবে বিভিন্ন ব্যৱস্থা ল'ব লাগে, যেনে তাত থানা নিৰ্মাণ কৰিব লাগে, আউটপোষ্ট নিৰ্মাণ কৰিব লাগে, তাত যিটো চেক গেট এইবিলাকে নিৰ্মাণ কৰিব লাগে। সেইটো আমি অসম চৰকাৰক আমি দাবী জনাইছোঁ আৰু আমাৰ দাবীত এইটো উল্লেখ কৰা আছে। গতিকে আমি পুনৰবাৰ ক'ব বিচাৰিছোঁ। Bangso ahut Assam Chief Minister aphan panongsi Jirikindeng OC arideng pinpur alo pajirdam. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Karlitang Sabita Hansepi pen Karlitang Anisha Ingtipi atum aphan kapathivek abangphu atum aphan jongsi neplong loklo pulote police station ponpe aphrang nelitum arideng nanghodai vek nangji pusi Nilip so-arlo chingthur asong atum kehang padopon. Koilamati ahavar Upper Deigrum along banghini amuso Sabita Hansepi pen Anisha Ingtipi atum apran kedam nangkok aphuthak pini arni anta ahok angsai kelongle rek ajok kedamtang Chiti niphai 6 arni Nilip so-arlo chingthur asong atum thurpak pen kachesong padopon. So-arlo aphan kachinek abang pavir nangma. So-arlo aphan kachinek abang pavir nangma. So-arlo aphan kachinek kaholo abang pavir nangma. We want justice. Lapu-an arni keso angbong pusitame alanglitum Karlitang Sabita pen Anisha atum apharman kachesong arjap pisi Chokihola Mission Tiniali pen Bogijan an akeng pen armu kachejeng padoponsi puthot Chokihola Police Station an pale dam pen kachesong padopon. Sabita pen Anisha atum apran kedam nangkok aphuthak ahok akangsai longle tik kachesong padopon bomji. Lapen lapuson sai langno kachomatha atum aphan ingsai longle tik kachesong ington ponpe pusi kachesong padopon. Lapuson apor ahut Nilip so-arlo chingthur asong amaiphi Milika Kropi pen kongchunbang Priya Hansepi atum sodak pen kaningje ateng ke Sabita pen Anisha aphan apran ke-envek atum aphan jongsi longlok le pute nelitum aphan nanghodai paphrang nangji. Laso aphisi nelitum police station along hodai damji pusi kehang padopon. So-arlo atum aphan lapu-an nelitum aphan nangkelang re. Monit atum chinghon thekthepin pen, chingjinso thekthepin pen, so-arlo aphan aman avepin pen nelitum aphan lapu-an nangkelangrem apotsi, nelitum ning dukpik, ning oipik apotsi, ning jangjepik apotsi nelitum ke pini chepengdetlo laso. Ante pini labangso ladak thana along nangtum kevang abang ya kemang abang ke? Nelitum akemang abang henlo, lahenlo jo. Nelitum la OC sir aphan sitame mo mantune le labangso nelitum Muso Bahini aphan apran endet atum aphan mantune le longpo pusitame nelitum aphan ke labangso osomar aphan kepathivek apran envek abang aphan ke nelitum arideng nanghodai ponsi nelitum abangsi puthot ladak thana police along sita nangthon thuji, nelitum si aphrangsi arjulong nangji laso. Ante nanglitum labangso kachesong kelongle tik ke iri re. Nelitum ke ingtontelo labangso kachesong abang. Chesong bompo. Chesong bompo. Nelitum Nilip Mohila So-arlo Asong pensi labangso kachesong dengponlo. Nelitum ta ahokpet a-justice long nangpo, nelitum OC sir aphan sitame nelitum request lo. Jitu labangso report kevangji arni, labangso report jongsi nanglepo pulo tangte aphrangsi nelitum Nilip Mohila So-arlo Asong aphansi labangso report angthek nelitum aphan nangpaklang nangji. Nelitum si aphrangsi ingsaiji ansi police arideng hodaiji, la-an henlo, kardom. Bang 200 sose so-arlo atum chepengsi bangso kachesong asai kedeng ahut kesung kephovek Dorsing Hanse pen Son Ingti atum ahem along KAAC CEM Tuliram Ronghang atum humri damsi kerap pivek nangji puta alanglitum kachiningri padopon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Non Barlachala apor ahut arve kejang pen ajok ke-ongdung rong rup atovar kaheno pen gari kacheleng un-e kedo kedam ahok kave lapuson Karbi Anglong arlo ke-ongdung atovar dolang. Lasonsi lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Nilip block asai hem pen danglok Akhoiputa, Balijan, Jongpha, Varprok, Sarihuti pen danglok Tarapung Lengplot an kacheleng atovar akeme kavedet ajok joparni kacheleng arat atum thedung akasiksak donanglo. Bangso atovar kaheno kilit parpik ajok kedamtang apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kapinkhat atengsi Nilip block pen sand gravelling kethok ponji aphan hukum piponlo. Laso ateng pensi sangti setame kethok asai dengponlo. Bonta non malom pardunron arve kejang ajok sangti arlong abang langpon-et amat non abang ke inghan kangther atovar nangmandetlo. Bangso atovar pi lake erong rongni arat atum le kacheleng chot lapu kali. Lasi non kedobom asorkar atum setame lapu Tarapung arat aphan ta ingjinso ponra ajo phirlo kacheleng joike joivan kelongji aphan mesen atovar nangpi asonte rat atum ahirjume longji pusi kachiningri padopon. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.